Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫулсем юсӗҫ, ача сачӗсемпе шкулсем тӑвӗҫ, больницӑсене ҫӗнетӗҫ. Министрсен кабинечӗ ҫитес ҫулхи бюджет проектне йышӑнчӗ. Халӑх театрне ертсе пыракансем Чӑваш драма театрӗн артисчӗсемпе режиссерсем ирттерекен ӑсталӑх класне хутшӑнаҫҫӗ. Каяш пӑрахмалли контейнерсем лартнӑ, ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Прокуратура халӑхран ҫӑхавсем электронлӑ майпа йышӑнма пуҫланӑ, тухӑҫӗ куҫ умӗнче. Атӑл леш енчи Йӑлӑмра кӑҫал газ пӑрӑхӗсем хума пуҫлӗҫ. «Газпром Межрегионгаз» пӗрлешӳ Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министерствипе ыйтӑва уҫӑмлатнӑ. Республика тӑкак тӳсӗмӗ «Газпром» ҫакна хӑй шучӗпе тӑвать. Пӑрӑхсем тӑрӑх газ 2021 ҫулта каймалла. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Министрсен Кабинечӗ ҫитес ҫулхи бюджет проектне пӑхса тухрӗ. Вӑл пӗрлехи тупӑша кура 63 миллиард та 800 миллион тенкӗпе танлашмалла. Промышленноҫ производстви 3% ӳсмелле, ӗҫ укҫи 4,7%. Инфляци 3 процентран ытла пулмалла мар. Республика илнӗ тупӑш 103,7 процентпа танлашмалла. Налук пуҫтарасси ӳсмелле. Бюджета ҫырнӑ май халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма йышӑннӑ регион проекчӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Вӗсене пурнӑҫлама ҫитес ҫулсенче 26 миллиард ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Нумай пулмасть Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ хӑйӗн указӗпе тата тепӗр направление ҫирӗплетсе хӑварчӗ. Вӑл халӑхсене валли ытларах нумай пулӑшасси пирки ҫӗнӗ мерӑсем. Ҫапла ведь ку вӑл дополнительно ӗнтӗ ҫӗнӗрен хушма тупӑш ҫак енсемпе уйӑрса хӑварчӗ 3 миллиард та 400 миллион тенкӗ. Ҫак, паллах, ҫак суммӑсем ӗнтӗ вӗсем бюджета кӗрсе юлаҫҫӗ. Ку енӗпе вара здравоохранение, образование, ҫавӑн пекех спорт енӗпе вӑйлӑ районсенче ҫӗнӗ объектсем пулмалла. Ҫавӑн пекех инженерный инфраструктурӑна пирӗн ҫирӗплетмелле, ҫав шывпе тивӗҫтересси, шывӑн качествине лайӑхлатасси, ҫак енсемпе нумай улшӑнусем пулса иртмелле ҫав ҫитес ҫулсенче. Бюджет йышӑннӑ чухне малашне те социаллӑ тытӑма, медицинӑна, вӗрентӗве мала хурӗҫ. Ҫитес ҫул ҫулсем юсама тата тума 5 миллиард тенкӗ тӑкаклӗҫ. Культура ҫурчӗсем, ача сачӗсем тӑвасси те малалла пырӗ. Калӑпӑр, ҫитес ҫул 9 ача сачӗ тӑваҫҫӗ, 2 муниципалитетра шкул хӑпартма пуҫлӗҫ. Больницӑсене ҫӗнетме ҫеҫ 2 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫак тытӑма яракан пӗрлехи укҫа та ытларах пулӗ. Пӗлтӗрхи шайпа илсессӗн 7% нумайрах, 16 тата 7 миллиард. Эп кунта каласшӑн, ҫак отрасле килекен укҫасем пурӗ пирӗн здравоохранение пулать. 21 миллиард ытла. Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑха, Чӑваш Республикинче страховать тунӑ халӑха медицина пулӑшне ҫителӗклӗ пама пулӑшать. Федераци хыснинчен 24 миллиард килмелле, анчах ку хисеп ҫӗршыв бюджетне улӑштарнӑ май тата та ӳсессе пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Мускавра ҫак кунсенче йӑлана кӗнӗ ылтӑн кӗркунне курав пырать. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви йӗркеленӗ уявра регионсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче мухтавлӑ ҫӗр ҫыннисемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Раҫҫей, Голланди, Швейцари, Аслӑ Британи, Австрали тата ыттисем те ылтӑн кӗркунне курава Раҫҫейри 50 ытла регионпа 17 ҫӗршывран килнӗ предприятисем хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫалхипе 21-мӗш хут иртекен куравра Чӑваш Енри 40 пӗрлешӳ 70 номинацире хӑйсен продукцине тӑратнӑ. Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев уява пухӑннисене саламланӑ май куравӑн сумӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Агропромышленность тытӑмне патшалӑх енчен малашне те пулӑшу парассине ҫирӗплетрӗ. Тӑватӑ куна пыракан куравра хуҫалӑхсем хальхи йышши техникӑпа, тыр-пулпа пахча ҫимӗҫе ӳсме, хӳтӗлеме пулӑшакан хутӑшсемпе тата ытти ҫӗнӗлӗхпе паллаштараҫҫӗ. Паллах, ӗҫлӗ килӗшӳсем те тӑваҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа Чӑваш Енре пурӑнакансем республикӑри прокурорсемпе тӳрремӗнех е видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗхпе тӑвайсемпе вӑрмарсем усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Пӗрисене каяш лартмалли контейнерсем ҫукки, теприсене ҫутӑ хунарӗсем пулманни пӑшӑрхантарнӑ. Вырӑнти администраци ҫитменлӗхсене мӗнлерех сирӗнне тӗрӗслеме прокуратура ӗҫченӗсемпе эпир те ҫула тухрӑмӑр. Тӑвайӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакансем прокуратура ӗҫченӗсемпе ҫыхӑннӑ хыҫҫӑн улшӑнусем куҫ умӗнче теҫҫӗ. Тӗрӗссипе каяш пӑрахмалли вырӑнсем кунта халиччен те пулнӑ, анчах та вӗсем йӗркепе килӗшсе тӑман. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн вырӑнти администраци ӗҫченӗсем 21 вырӑн йӗркеленӗ. Унта ҫӗнӗ йышши контейнерсем вырнаҫтарнӑ. Пӗр площадки 24 000 патне тӑрать. Халӑх пирӗн усӑ курать. Мӗнсемпе контейнерсене лартса пӗтернӗ эпир. Халӑх усӑ курать, мусорсене веҫ унта йӑтать. Ялта пурӑнакансем улшӑнусемпе, паллах, кӑмӑллӑ. Ятарлӑ машина та пухӑннине ҫийӗнчех пуҫтарса каять теҫҫӗ вӗсем. Виҫӗ енчен ҫакӑн пек тимӗр карта тытнӑ, ӑпӑр-тапӑр ҫил вӗҫтерсе ярасран. Контейнерӗсем хупӑлчаллӑ. Ялти кушак, йытӑсем хӑпарса ларса ҫак ҫӳп-ҫап ӑшӗнче чакаланмаҫҫӗ. Эпир ҫакна тах ҫакӑн пек контейнерсене, тахҫанах ҫакӑн пек площадкӑна тахҫанах кӗтнӗ. Пирӗн ӗмӗт пулнӑ вӑл. Каларӑм-ҫке, контейнерӗсем те чылай уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи Арапуҫсене вара каҫ кӳлӗм е ир-ирех ялта тӗттӗм пулни канӑҫсӑрлантарнӑ. Халиччен ялта пурӑнакансем хунарсемпе ҫӳренӗ. Пулӑшу шыраса прокуратура ӗҫченӗсем патне пынӑ. Ку ҫӑхавпа Вӑрмар район прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ, саккун пӑснине тупнӑ. Арапуҫ ял пуҫлӑхӗ патне представлени ҫырнӑ. Халӗ Арапуҫ ялӗнче Николаев урамӗнче ҫӗнӗ лампочкӑсем лартнӑ, каҫхине урамра ҫап-ҫутӑ. Пӗр ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлакан урамра халӗ 11 ҫутӑ хунарӗ. Вӗсенчен 7-шӗ халиччен ҫунман пулнӑ. Халь ӗнтӗ светпа питӗ лайӑх пурӑнма. Урама тухсассӑн та, картишне тухсан та ҫутӑ ӳкет. Эп ман хӗр ача ирхине ирех тӑваттарах тухса кать тесе вара. Ҫавӑн чухне те тухса питӗрме те кӑмӑллӑ, ҫутӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем пӗр ҫӑхава та тӗрӗслемесӗр хӑвармастпӑр теҫҫӗ. Халӑх та саккун вӑй илнине кура кӑмӑллӑ. Чӑваш Республикинче космос эрни вӗҫленнӗ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унта хутшӑннӑ хӑнасемпе тӗл пулчӗ. Канашлура Чӑваш Енри кадет корпусӗнче иртнӗ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ, ҫамрӑксемпе пӗрле ҫитмелли тӗллевсене палӑртрӗҫ. Космос эрнинче тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланакан, ун пирки ҫӗнӗ пӗлӳ пухма ӑнтӑлакан хастар шкул ачисем 15 регионтан килсе ҫитнӗ. Космос ӗҫӗнче тӑрӑшакансен ассоциацийӗн ертӳҫи Виктор Кривопусков Чӑваш Енре пӗрре мар пулнӑ. Хальхинче те космоса тишкерес туртӑм Чӑваш Енри ачасен ҫав тери пысӑк пулнине палӑртрӗ вӑл. Ҫамрӑксем Луна 2015 программа пуҫаруҫипе Елена Лучицкаяпа та тӗл пулнӑ. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пама кун ҫав тери сахал терӗ. Космоспа ҫыхӑннӑ профессие суйласа илес текенсем вара йышлӑ иккен. Хальлӗхе Лучицкая ушкӑнӗ уйӑхсене ҫӗр ҫинчен ҫеҫ тишкернӗ пулсан 2021 ҫул тӗлне унта пилотсӑр вӗҫев йӗркелеме пултараҫҫӗ. Космоспа ҫыхӑннӑ калӑпӑшлӑ ытти ӗҫсем те нумай. Вӗсенче паянхи ҫамрӑксем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, 2022 ҫулта пӗрремӗш хут шкул спутникне вӗҫеве кӑларасшӑн. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Раҫҫейре паян пӗтӗмӗшле экономика диктанчӗ акци иртрӗ. Пирӗн республика та кашни ҫулах хутшӑнать унта. Кӑҫал та диктант ҫырма тӗрлӗ лапам уйӑрнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш наци вулавӑшне ҫитсе килчӗ. Экономика пӗлӗвне тӗрӗслес, хӑйсен тавракурӑмне аталантарас текен кашни ҫын хутшӑнма пултарать унта. Наци вулавӑшӗнче Чӑваш Республикин Федераци казначействинче вӑй хуракансем пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑткӑс та кӑсӑклӑ ыйтусен хуравне шырарӗҫ. Мана диктант питӗ килӗшрӗ, пӗлӳ шайне тӗрӗслеме пулӑшрӗ. Тепӗр ҫул татах хутшӑнас кӑмӑллӑ. Ҫакӑн йышши акцисем ахаль ҫынсене те экономика ӑслӑлӑхне тимлӗх уйӑрма пулӑшаҫҫӗ. Хутшӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, ыйтусем ҫулсеренех йывӑрланса пыраҫҫӗ. Экономикӑпа, унӑн историйӗпе ҫыхӑннӑ 20 ыйтӑва пӗр сехетре хуравламалла. Пӗтӗмлетӳсем тепӗр эрнерен паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Шупашкарта Раҫҫей студенчӗсен мисӗпе мистерӗ конкурс малалла пырать. Пултаруллӑ пикесемпе каччӑсем пӗр-пӗринпе тупӑшнисӗр пуҫне республикӑра иртекен тӗрлӗ ӗҫе-хӗле те хутшӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, вӑрмансене упрар акцие хутшӑнса 500 йывӑҫ лартрӗҫ вӗсем. Ҫак вырӑнта тахҫан ешӗл вӑрман кашланӑ. Анчах 2010-мӗш ҫулта алхаснӑ хӗрлӗ автан ӑна тӗппипех пӗтернӗ. Хырлӑха тепӗр хут чӗртсе лартас тӗллевпе кунта ҫулсеренех хунавсем лартаҫҫӗ. Кӑҫал вара вӑрмансене упрар акци те пуҫарнӑ. Унта Раҫҫей студенчӗсен конкурсӑн яш-кӗрӗмӗ те хапӑл тусах хутшӑнчӗ. Вӗсем лартакан тӗмсен шучӗ 550 таран. Кӑна Шупашкарӑмӑр 550 ҫул тултарнипе ҫыхӑнтарнӑ. Пикесемпе каччӑсем тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Урисенче атӑ, аллисенче вара перчатка. Настя, сана ҫак ӗҫ килӗшет-и? Ой, шутсӑр килӗшетӗп, тӑрӑшса ӗҫлетӗп. Миҫе йывӑҫ лартрӑн-ха? Ой, нумай унта. Тӑрӑшшипех. Сӑмах май, Питӗрте пурӑнакан Настя Петрянкина хӑй лартнӑ йывӑҫсене тепӗр 10-15 ҫултан килсе курасшӑн. Ӗмӗтне пурнӑҫлама пикен майӗ те пур. Чӑваш Енре унӑн асламӑшӗпе кукамӑшӗ пурӑнаҫҫӗ иккен. Пикесемпе каччӑсене йывӑҫ лартма волонтерсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем ӗҫре те, ӑмӑрту вӑхӑтӗнче те хутшӑнакансене пур енчен те хавхалантараҫҫӗ. Эпир кашни кун вӗсемпе пӗрле, вӗсене пулӑшса тӑратпӑр. Паян та эпир ҫак акцинче вӗсемпе пӗрле йывӑҫ лартатпӑр. Кунта пӗрле ӗҫлени питӗ хумхануллӑ, мӗншӗн тесессӗн эпир ҫак вӑхӑтра вӗсемпе ахаль ҫынсемпе калаҫма пултаратпӑр, вӗсем мӗнпе пурӑнаҫҫӗ, мӗнпе интересленеҫҫӗ, эпир веҫ вӗсенчен ыйтса пӗлме пултаратпӑр. Хыр хунавӗ чӗрӗлсен 300-500 ҫул таранах ларать. Апла пулсассӑн кунти хырлӑхра конкурса хутшӑнакан пикесемпе каччӑсен ачисемпе мӑнукӗсем те уҫӑлса ҫӳреме пултарӗҫ. Вӑрманҫӑсем студентсен ӗҫне пысӑка хурса хакларӗҫ. Чӑваш Ен ҫутҫанталӑкне упраса хӑварма пулӑшнӑшӑн тав турӗҫ. Эпир кунта куратпӑр студентсене, пурин те куҫӗсем йӑлтӑртатаҫҫӗ. Вӗсем лартнӑ вӑрман тепӗр 30-40 ҫултан ҫакӑнта кашласа ларасса шанатпӑр. Мӗншӗн тесен паянхи кун вӗсен вӑл ҫӗршер ҫула аса илмелӗх самант. Йывӑҫ лартакан сӑваплӑ ӗҫ тӑвакан теҫҫӗ халӑхра. Шанатпӑр, паян лартнӑ хыр хунавӗсем тепӗр темиҫе ҫултан ешерсе тавралӑха илем кӳрӗҫ. Вӗсене лартнӑ хӗрпе каччӑсен ячӗсене вара кунта иртсе ҫӳрекен кашни ҫын аса илӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев. Ыран Чӑваш академи драма театрӗнче 102-мӗш сезон уҫӑлать. Вӑл Петр Осипов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Сурхури сӑри» спектакльпе пуҫланать. Паян вара театрта СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев йӗркеленӗ ӑсталӑх лаҫҫи ӗҫлерӗ. Ӑсталӑх лаҫҫи пӗрремӗш хут иртет. Кунта республикӑри 49 халӑх театрӗн режиссерӗсем, унта вылякан артистсем, Чӑваш патшалӑх культурипе ӳнер институтӗнче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем пухӑннӑ. Семинар программинче тӗрлӗ ыйту. Наци театрӗн артисчӗсемпе режиссерӗсен ӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗ, вырӑс классикӗсене чӑваш сцени ҫинче лартасси, режиссер ӗҫне куракан мӗнле йышӑнни. Кунта вӗрентнине тӳрех ӗҫре курма май пур. Сцена ҫинче Антон Чеховӑн «Пиллӗк пӑтлӑ юрату» спектаклӗн репетицийӗ пырать. Унӑн премьери юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пулать. 102-мӗш сезонра ҫӗнӗ спектакльсем татах та пулӗҫ. Николай Терентьев ҫырнӑ «Мӗн-ши вӑл телей?», Владислав Николаевӑн «Кӗтӳҫ» ятлӑ пьесисене сцена ҫине кӑларӗҫ. Шел пулин те, халь сӗтел ҫинче чӑваш драматургӗсем ҫырнӑ пьесӑсем купаланса выртмаҫҫӗ. Хамӑр вӗсем хыҫҫӑн чупатпӑр, ҫырса пар-ха тетпӗр, е мӗнле те пулин явӑҫтарма тӑрӑшатпӑр. Уйрӑмах ман явӑҫтарас килет ҫамрӑксене. Ҫырччӑр пьесӑсем пулӑшма хатӗр, лартма та хатӗр. Пулӑшсан, йышпа пӗрле ӗҫлесен кирлӗ шая ҫитерме те пулать. Ҫӗнӗ сезонта театр куракана спектакльсем ҫеҫ мар, калӑпӑшлӑ кӗнеке те сӗнет. Унта театр йӗркеленӗренпе паянхи кунччен вылякан артистсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пултарулӑхне сӑнланӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла эпир сирӗнпе Вӑйпатӑр кӑларӑмра тӗл пулӑпӑр.